Loron di'ak Sweet Couple sira, la sente katak daudaun ne'e ita tama ona ba iha ámbitu Natál 2021 no tinan foun 2022. Espera katak Sweet Couple sira nafatin akompaña programa Love History. Oke, Sweet Couple sira, durante ne'e Sweet Couple sira akompaña de'it programa Love Story, konsentra de'it iha sidade Dili. Komu tempu la'o, ami ekipa hakarak dada fali no konvida Sweet Couple sira ita ba munisípiu sira. No ami hakarak hahú uluk husi munisípiu Baucau. Husi couple ida ne'ebé maka sólidu tebes, no tinan ida-ne'e hakat ona ba iha uma-kain 30 nia laran. Kuriozu hakarak hatene? Mai, ita bá akompaña hamutuk. Com licença, Sweet Couple. Por favor, loron di'ak, bem-vindo na minha residência. Obrigada. Yo. Love History. Daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho Fikri Couple ne'ebé maka lokaliza iha Baucau, Vila Nova, iha Bairru Novu. Loron di'ak, pai-mãe di'ak ka lae? Loron di'ak, bem-vindo na minha residência. Ba dahuluk, pai-mãe bele introdús an ba iha Sweet Couple sira atu bele hatene kle'an liután. Obrigadu, antes atu hatán pergunta ne'e, ha'u hakarak agradese ba Maromak, tanba ho grasa Na'i Maromak nian, ita bele halibur hamutuk iha ami-nia rezidénsia. I agradese mós ba GMTV, ne'ebé bele mai prezensa iha ami-nia família. Mane Kuain. Ha'u naran Aluzinda Soares, ha'u moris iha 1963. Agora kala atu tama ona ba terseira idade. Kolega sira baibain bolu ne'e komu ami-nia kareta ida uluk Fikri, entaun sira bolu de'it ha'u mana Fikri. Ne'ebé agora ha'u iha 58 anos ona. Di'ak, obrigadu ba GMTV, no mós ba mana Vetri, ami-nia ekipa tomak. Agradese tanba konsege mai vizita ami-nia família simples ida-ne'e. Ami-nia família baibain koñesidu ho naran Fikri. Fikri katak iha sentidu virtude i Kristu. Ami moris sempre ho orasaun, ho fiar metin ba Maromak. Ha'u-nia naran Abílio Ribeiro, singkatan oioin ne'ebé maka ema bolu dehan doutór Abílio ne'e. Ha'u moris iha, ha'u-nia data loloos moris iha dia 3 de janeiro de 1960. Portantu, agora ha'u iha ona iha idade 62 anos. Ne'ebé serteza. Maibé ba dokumentasaun ha'u iha dia 25 de janeiro, data de moris dia 25 de janeiro 1965. Ha'u idade ki'ik liu fali ne'e señora. Maibé realmente lae, ha'u idade boot liu nia. Entaun, Sweet Couple sira hatene ona. Ba dahuluk, pai-mãe bele esplika istória badak ida. Iha tempu joven ida-ne'e, pai-mãe hasoru malu iha ne'ebé? Lembra fila fali, oinsá mak ami hasoru malu iha momentu ami hasoru malu iha eskola, iha momentu ne'e iha liseu agora, iha momentu ne'e, ne'ebá sei bolu Indonézia nia tempu ne'e bolu SPG, jurusan guru nian. Iha momentu ne'ebá mak ami koñese malu. Iha ne'ebá mak ami hasoru malu. Iha momentu ne'ebá ne'e, pai ho mãe kria relasaun husi kolega uluk ka ou kontinua namoradu? Iha pergunta ida be mai ne'e halo ha'u sente triste uitoan, tanba kolega ida ne'ebé lori ami na'in-rua koñese malu, fila ona karik iha tinan 8 ka 9 hanesan ne'e, nia husik hela ninia oan-mane ida, nia maka lori ami na'in-rua koñese malu. Depois, iha momentu ne'e, iha lorosa'e ne'e ami na'in-rua, loromonu ida, ami na'in-tolu feto, na'in-tolu mak kolega hamutuk. I depois, karik ami-nia kaben ne'e hili, la'ós hili ha'u, maibé hili kolega ida seluk, la'ós hili ha'u, maibé kolega ida be matebian ne'e maka hili ha'u ba ha'u-nia kaben ne'e. Tanba ne'e maka ha'u sente triste uitoan, maibé karik ita-nia dalan maka ne'e. Ne'ebé nia husik hela ninia oan-mane ida. Iha kolega ne'e maka lori ami na'in-rua koñese malu. Ne'e, iha 1987, se la sala, ami na'in-rua ne'e mak koñese malu. Iha momentu ne'e ami iha SMA kelas 2. Depois, iha momentu ne'e, ha'u-nia kaben ne'e hanesan agora karik ida bolu prezidente Konsellu Estudantil. I momentu ne'ebá ne'e bolu ketua OSIS. Sin, ketua OSIS. Ne'ebé kolega ne'e mak mai fó karik hili ema seluk, maibé kolega ne'e hili fali ha'u, dehan be ninia, ida be ha'u-nia doben ne'e hili ne'e, nia namora iha tiha ona, ida-ne'e mak nia namora seidauk iha. Entaun, iha momentu ne'e, liuhusi kolega ne'e maka ami na'in-rua koñese malu. Di'ak, interesante tebetebes. Hakarak atu halo ami rekorda fali buat ne'ebé maka ami-nia pasadu. Ha'u joven ida ne'ebé maka dezde musi ha'u-nia regresu husi RAEOA atu lari, ema barak maka hatete joven ida ne'ebé nakar-teen. I maibé iha prinsípiu moris. Antes ha'u atu eskolla nia ba ha'u-nia kaben, ha'u la iha hanoin ida dehan atu. Nia ha'u koñese tanba ha'u ketua OSIS ne'e. Jadi, SPG por volta de 1000 e tal pessoas ne'e, sira koñese hotu ha'u. Maske ha'u koñese nia, maibé ha'u la iha neon ida, neon hanoin ida para atu hili nia ne'e. Mas grasa Maromak, ha'u hili ema seluk. Ema sua ini nia, ha'u eskolla. I kolega matebian ne'ebé mate ona, Aurea, nia ha'u-nia kolega Pramuka. Entaun ha'u hakarak atu eskolla kolega ida sua ini oan ne'e, ha'u husu ba nia, Aurea, se bele karik ita-boot fó ha'u-nia kumprimenta ba iha mana ida-ne'e, kolega ida-ne'e. Ha'u lalika temi nia naran, tanba ema oras ne'e sei eziste ne'e. Depois nia dehan, lae, maun, labele, ó labele tuir ida-ne'e, ó tuir mak ida-ne'e. Temi nia naran ne'e, ó tuir mak Adozinda ne'e. I pa ema ne'ebé ho simplisidade hanesan ne'e, ha'u ladún komfortavel para atu hanesan. Maibé kontinua nia nafatin nia fó korajen katak lae, ha'u sei lori ó-nia, saida, ó-nia surat, ha'u sei fó ba nia. Aban ha'u tenke simu ona ó-nia surat. Entaun, ha'u sente laran rua-rua pa. Ba nia ou ba ema seluk ne'e. Entaun, ha'u konsege hakerek surat, ha'u fó duni ba iha matebian ne'e, matebian ne'e lori ba nia. Ha'u la hatene, sira bá korajen malu hanesan, depois mak ha'u simu nia resposta ne'e konforme nia mak orsida hatán ba ida-ne'e, maibé liuhusi matebian Aurea, ami na'in-rua bele koñese malu. Nia sai sasin, nia sai primeiru konsolasaun ba ami na'in-rua katak imi na'in-rua maka sei merese duni ba malu ne'e, nia maka fó konsolasaun. Se ita bele dehan katak domin ne'ebé ke ita la espetativa. Sin. Ita só bele hala'o saida maka iha ita-nia realidade moris ida-ne'e. Oke, entaun depois de pai mãe hetan suporta sasin husi kolega matebian ida-ne'e, depois pai mãe deside namora ne'e iha tinan hira nia laran? Ha'u joven ida ne'ebé maka iha esperansa no futuru ida cemerlang ne'e, mak dehan, hakarak mehi ne'ebé brilante tebetebes. I ha'u lakohi sai joven ida ne'ebé maka ineptu ne'e. Ha'u lakohi sai joven ida ineptu. I lakohi sai joven ne'e maka dependente demais. Entaun, ami na'in-rua maske tuir malu, por volta de tinan 5 ne'e, 87 mai to'o 91, ami na'in-rua la deside lalais. Liuliu ha'u la deside lalais katak atu tenke deside ha'u-nia futuru para atu kaben. Tanba iha progresu oioin ne'ebé mak ha'u tenke enfrenta ne'e. Ta'uk ba funu, ta'uk ba sustentabilidade família nian, fó han saida, fó hemu saida, por aí fora ne'e. Ne'ebé ha'u ta'uk demais para hakarak forma lalais família. Maibé to'o sertu tempu, 1991, wainhira kuandu hetan rekrutamentu profesores, ha'u sai angkatan pertama guru SD Daerah Terpencil. Ha'u foin sai de'it funsionáriu fulan tolu de'it, ha'u deside kedas dehan, ohin no ba oin, ha'u tenke bá ha'u-nia noivada nia fatin. Wah, kapás tebes. Ne'ebé begitu ha'u simu tiha ha'u-nia primeira gaji, ha'u mai kedas mai iha ninia fatin, hodi bele lamar ne'e, komesa hatete dehan hanoin, ita na'in-rua bele karik, ita na'in-rua bele asegura ita na'in-rua nia konekta malu ne'e kleur ona. Depois nia hatán mai ha'u dehan, se bele ita-boot bá hatete papá mamá. Prontu, iha momentu ne'e kedas ha'u bá hasoru ha'u-nia bani-mane. Maibé antes ne'e, saida mak halo pai interesante tebes hakarak hili mai nu'udar sai hanesan kaben-na'in ba akompaña pai nia vida uma-kain nian? Primeiru buat ne'ebé mak halo ha'u ta'uk maka sustentabilidade. Antes de ha'u hili karakter, ha'u hili mak ninia responsabilidade. Tanba iha de'it, SPG de'it, wainhira kuandu ami na'in-rua sei tuir malu de'it, ha'u repara ona katak nia feto ida ne'ebé iha responsabilidade, iha umildade, iha pasiénsia. I ha'u fiar katak loron ruma nia sei responsabiliza ha'u-nia moris tomak to'o ha'u-nia vida ne'e lakon. Wow, kapás tebes, mãe. I ba mãe, tanbasá mak halo mãe hakarak moris hamutuk ho pai to'o ohin loron? Iha momentu ne'ebá ne'e. Ne'e signifika iha pergunta ne'e ba períodu de namora, no períodu de formasaun família. Entaun, iha períodu de namora ne'e, ha'u bele konta sai, iha momentu ami na'in namora ne'e, iha ami na'in-rua putus dala rua, lakohi malu dala rua. Entaun iha dezafius. Sin, iha dezafius. Tanba ne'e iha namora mós iha dezafius, ba tan iha formasaun, forma tiha família mós iha dezafius. Entaun iha momentu ne'e ami na'in-rua lakohi malu dala rua. Hatene dehan be ha'u-nia kaben ne'e, iha momentu ne'e sira hanesan Lospalos, Viqueque, Baucau ne'e mesak ema hanesan famozu, depois sira-ne'e dehan sira maka kuaze sai liu momentu ne'e. Entaun, momentu ne'e, ida matebian ne'e, ha'u lakohi, maibé tanba ninia, ita haree de'it ninia karakterístika ne'e, ha'u sente ema ida hanesan ne'e ha'u labele, sin, maibé ida matebian. Ema ne'ebé ke mãe la espera. Ha'u la espera, maibé matebian ne'e, nia fó korajen nafatin dehan di'ak, nia ema ne'ebé iha responsabilidade. Entaun, iha momentu ne'e, komu ema nakar tee, ha'u mós sente dehan ema nakar hanesan ne'e, ha'u halo nusá para lakohi tiha nia. Entaun, ami buka meius oioin. Entaun, iha tempu ida, nia komu mane, sempre ema namora na'in-rua na'in-tolu. Entaun, iha momentu ne'e, nia namora ema na'in-rua na'in-tolu. Ami sai husi be eskola ne'e, atu bá iha be merkadu agora, hanesan merkadu ne'e ami atu bá ne'e, entaun ami na'in, ida be nia namora ne'e ho ha'u, ami la'o sai hotu, entaun nia atu la'o ho sé ne'e, nia komu iha de'it klaran ona. Entaun ami bá iha merkadu lama ne'e, agora ne'e CCD ne'e, ne'e ami helik tiha kareta ida, nia ho ninia kolega ne'e sa'e tiha bis. Sa'e tiha bis, iha tiha kareta laran, entaun ne'e sai ona faktus ida para ita bele lakohi tiha. Entaun, sira na'in-rua tuur tiha kareta laran, ami haree tiha, ha'u fila, ha'u hakerek surat putus ba nia. Nia fila, sin, nia fila, fó sala fali ba be teknolojia. Entaun nia hatete hanesan ne'e. Teknolojia ne'e maka halo ha'u, ha'u-nia namora lakohi tiha. Be teknolojia ne'e, em vez de kareta ne'e halo kadeira ida de'it, be ha'u de'it mak tuur lai, kadeira rua entaun ha'u ho feto tuur hamutuk, lakohi tiha, fó sala tiha fali teknolojia. Entaun ne'e ami la'o-la'o, sambung fali de'it. Sambung fali de'it, depois hotu, besik ami tamat hotu, fila ba ha'u-nia rain, ha'u lakohi tan dala ida. Maibé komu domin Maromak nia karik, ami na'in-rua ne'e tenke karik iha Maromak karik, hakerek tiha ona ne'ebá, entaun nia bá tuir tan. Ne'e ha'u simu, ami na'in-rua komesa kontinua fali, depois hanesan ohin ha'u-nia kaben hatete, labele deside atu forma família lalais, maibé ami na'in-rua kombina ida tenke sai tiha funsionáriu ka, halo to'os, halo natar ida karik ida hatene tiha ona ba maka forma família. Entaun iha momentu ne'e nia mak sai uluk funsionáriu, ne'e maka ami na'in-rua deside forma família. I depois iha momentu ne'e, nia sai tiha funsionáriu ne'e, soe nia bá liu iha be Oekusi. Nia bá liu Oekusi, entaun mana be ami na'in-rua nia Mantali ne'e, ha'u hatete de'it, "Ih, nia bá dook tiha hanesan ne'e, ema nakar hanesan ne'e ona." Entaun, ha'u la fiar, sin, ha'u la fiar ona, maibé mana ne'e fó korajen nafatin. Ha'u mak hili, ha'u iha esperiénsia ona, iha kolega ida, ha'u mak hili sira na'in-rua, sira na'in-rua tenke jadi. Ha'u hanoin imi na'in-rua ne'e tenke jadi. Entaun iha realidade, ami na'in-rua hamutuk duni, maibé triste tanba kolega ne'e fila uluk tiha lalais. Iha dezafius, iha namora mós iha dezafius, sai forma família mós iha dezafius. Ita tenke brani hasoru. Maibé dezafiu sira-ne'e sempre mosu, tanba hakerek nani sona Maromak nia liafuan, hakerek iha tempu di'ak, iha tempu aat, iha tempu susar, no tempu haksolok. Entaun sira-ne'e tenke troka ba malu sempre mosu, maibé ita tenke ho intersesaun Maromak nian liuhusi ami, intersesaun Maromak nian liuhusi santu sira ne'ebé ami hili ne'e, ami-nia difikuldade, ami-nia susar tuir sempre mosu ne'e sempre mosu, maibé ami ho ida-ne'e bele mosu, maibé bele liu. Ne'ebé ami to'o 30 anos ami sei bele moris hamutuk, maske iha dezafiu oioin. Oke, entaun, ita bele dehan katak maske pai ho karakter ida ne'ebé maka la tuir mãe nia espetativa, maibé se bainhira mãe koñese muito bem, mãe hatene ona oinsá mak pai nia karakter. Oke. Depois de pai mãe deside kazamentu ne'e iha sá tinan? Iha 27 de julho 1991. Wow, pai mãe sei hanoin. Ita haree ba katak kaben-na'in iha Timor, se bainhira feto ida ou mane ida forma uma-kain, quer dizer que nia tenke ser hadomi nia espoza, i no mós hadomi mós nia família tomak. Oinsá pai mãe nia adaptasaun ba kultura entre pai ho mãe? Karik iha difikuldade mós? Saida mak solusaun hodi bele hamutuk fila fali? Forma família ne'e la'ós na'in-rua ne'e de'it, maibé iha husi feto nian, husi mane nian, iha hotu ne'ebé. Halibur. Halibur hamutuk ne'ebé. Ita mak tenke hatene, hadapi situasaun ne'e, oinsá karakterístika hahalok husi mane nian, ou husi ita-nia bani, ita-nia kuñada sira-nian. Ita mak tenke hatene, menyesuaikan se, hanesan karik ita menyesuaikan de'it. Se sai feto foun oinsá ne'e ita tenke hatene menyesuaikan. Maromak nia liafuan dehan, ha'u-nia ruin knosen ne'ebé bele monu iha fatin ne'ebé mak ha'u hili loos. Hanesan ohin nia hatete ha'u ema ne'ebé nakar-teen loos. Ne'e ha'u rekoñese katak ha'u memang ema nakar-teen. Nakar-teen ida ne'ebé maka pozitivu. Ha'u nunka estraga ema nia vida, depois husik hela nune'e, nune'e, lae. Kontrola. Tanba ha'u sente de'it responsabilidade. Hanesan ohin ha'u-nia señora konta, ela dehan, sira na'in-rua, sira kombina para atu tenta lakohi ha'u. Memang momentu ne'e ha'u iha duni kolega ne'e, ema Ainaro nian. Ami ne'e kolega. Maibé ha'u sente dúvida hela tanba ema ninia karakterístika kompara ho ninia karakterístika la hanesan. Sira konsege prova duni buat ruma para hakarak husik ha'u, maibé ha'u nafatin korajen ida dehan lae, ha'u tenke hili nafatin mane. Buat ne'ebé Maromak tau ona, sei la fahe husi ema seluk. Sin. Ne'ebé durante ami na'in-rua forma família, ha'u sente nakonu ho dezafiu. Iha mundu ne'e, wainhira kuandu ema kaben tiha ne'e, paling tidak ema dehan sira, ita deside para bulan madu ne'e di mana? Honeymoon. Ami na'in-rua lae. Kaben ohin, kaben iha dia 27 de julho. Ami halo uma kazamentu, serimónia kazamentu ne'e iha duni dia 27 kalan. Dia 29, dia 28 kalan, dadeer-saan ha'u tenke arranka ba Oekusi. Entaun, sente dezafiu primeiru, ne'e. Primeiru tanba kaben, ha'u husik hela nia hela ninia mamá no papá sira, i ha'u tenke, ami na'in-rua separa, nia hela iha Quelicai, ha'u bá hela tiha Oekusi, ne'e primeiru dezafiu ida. Ne'e tantangan ida boot la halimar. Segundu dezafiu maka ha'u ema ne'ebé torturadu, ema ne'ebé persegidu, ne'e. Oinsá mak ha'u bele fahe ha'u-nia domin di'ak ho ha'u-nia família. Sedangkan nia hela iha Oekusi, hela iha Quelicai, ha'u iha Oekusi. Maibé ha'u konsege enfrenta maneira oinsá para ha'u bele tenke husik. Depois iha momentu ne'e kedas, iha dia 31, ha'u fila husi Oekusi iha dia 22 de dezembro. Dia 22 de dezembro, ne'e dezafiu ida mai ha'u. Dia 22 de dezembro, wainhira ha'u to'o tiha Quelicai, família husi Uatulari ezije kedas. Loloos, ha'u foin fila mai ne'e kan, namanya ita família foin hasoru malu sente atu komfortavel ho ita-nia feen, ita-nia família, maibé to'o ha'u-nia família mai husu kedas, dehan tenke bá Uatulari para atu bá rezolve. Entaun, ha'u toba de'it kalan ida. Toba de'it kalan ida. Não, kalan rua, deskulpa. Kalan rua, ha'u bá kedas tiha iha Uatulari. Bá Uatulari demora. Ne'e komesa ha'u-nia oan mane primeiru ne'e, nia besik ona para atu moris ne'e, besik ona atu moris. Besik atu moris. Mas bá komu kestaun ida la rezolve lalais, ha'u demora tiha kala semana rua resin. Entaun, nia hela mak moris. Nia hela mak moris, ha'u la iha. Papá la iha iha fatin. I sente tantangan ida ne'ebé xoke ha'u-nia fuan ne'e maka'as. Sin, tanba moris ne'e pas nia moris iha dia 31, 10 horas. Entaun, begitu nia moris tiha, ha'u la iha, i nia la susu. Desde 3 dias, ne'e, kalan tolu, fulan, loron tolu ne'e, nia la susu. Wainhira kuandu ha'u to'o tiha, nu'udar aman ha'u to'o tiha, ha'u tiha ha'u-nia iis ba iha ninia rentos, mak foin nia susu. Jadi ne'e sai hanesan dezafiu ida mai iha ami-nia forma família. Dezafiu terseiru maka, wainhira kuandu funu independénsia ne'e, 99, ami mai tiha ne'e mak foin 99 ne'e iha. Susar tebetebes, susar ba buat barak ne'ebé mak la konsege komporta. Maibé, ami na'in-rua sempre konfia ba malu. Ami fiar nafatin ba ilas ne'ebé maka to'o agora ami sei adora, ami sei hana'i nafatin, maka Ilas Santo António. Ami sadere an nafatin ba nia. Ha'u bele la iha. Ha'u hanoin liu ba sira na'in-rua. Ha'u-nia oan na'in-rua. Mane na'in-rua ne'e ha'u hanoin liu. Tanba hahán ne'ebé atu fó de'it ba sira kalan ida de'it mós la iha ona. Ha'u tenke kalan ne'e ha'u hadeer, ha'u reza dehan Maromak, ó fó netik hahán mai para hodi bele ha'u fó han ba sira na'in-rua. I nia sente momentu ne'e uma ne'e nia sorin ne'e, iha hudi ida ho ai-dila hun ida. Nia ho ninia mamá, ho ninia papá, ho ninia alin sira hotu ne'ebé hela hamutuk ho ami ne'e tenta para atu halo maneira saida para atu bele fó han labarik na'in-rua ne'e. Maibé, ha'u konsege sai, no ha'u hetan foos uitoan. Entaun, fila fali mai ami bele konsege fó han ba sira. Jadi, ida-ne'e sai dezafiu ida ba ami. Hanesan ohin pai mensiona dezafius ne'ebé ke pai hasoru. Iha momentu ne'ebá, saida mak motiva mãe hodi bele aguenta nafatin, hodi bele haree oan sira, no mós sai inan ida ne'ebé maka di'ak ba oan sira mós? Primeiru, wainhira ita simu malu iha igreja, iha ne'ebá hatete dehan, iha tempu di'ak, iha tempu aat, sempre simu malu. To'o kaer ida-ne'e atu oinsá nia la'o dook, oinsá la'o oinsá, mas ha'u sempre fiar metin nafatin ho Nai Maromak nia prezensa. Nai Maromak nia prezensa, ha'u sempre fiar metin karik maske nia la'o dook, maibé nia loron ida sei mai fali. Tanba ami na'in-rua namora de'it, sente dehan la, iha momentu be hahú de'it la hili ha'u. Maibé ema seluk maka hili, i depois ha'u mós buka meius para atu lakohi, maibé tenta ami na'in-rua kontinua nafatin to'o formasaun. Entaun signifika karik atu tempu di'ak ka tempu aat, ita-nia responsabilidade, ita-nia responsabilidade. Entaun, karik ida-ne'e ami-nia esperiénsia, iha família ida-idak nia esperiénsia la hanesan. Ohin ha'u bele konta hotu para karik iha oan doben balu ne'ebé agora prepara an, karik atu forma família, bele lori ami-nia esperiénsia sira-ne'e. Tanba ohin iha primeiru períodu de namora, iha dezafius ne'ebé bele halo tun halo sa'e, maibé metin nafatin. Iha tan, wainhira tama tiha iha kazamentu, iha tan buat dezafiu lubuk ida ne'ebé ami enfrenta. Orsida tan labarik, tan família, ita bele baku malu, ami na'in-rua pernah baku malu. Pernah baku malu. Maibé ita mak tenke hatene baku malu ida be atu lakohi malu nian mak ne'e ka, baku malu tanba iha buat ruma ne'ebé la loos. Kuandu nervu ona ne'e, ita hatene dehan nervu ne'e la'ós ko'alia lia mamar, lia di'ak ba malu, maibé tenke lia kro'at ba malu. Ita tenke hatene tiha ida-ne'e, buat hotu-hotu sei liu. Maibé ida tenke pasiénsia. Ida primeiru, ida xave primeiru ne'e ida tenke pasiénsia. La pasiénsia ne'e na'in-rua hamriik hanesan, lia kro'at hasoru hanesan, ne'e uma laran labele pás. Tanba ne'e ida iha xave primeiru ne'e tenke ida pasiénsia. Tenke pasiénsia. Maibé karik às vezes nia ko'alia, nia mak ko'alia barak. Ne'e viziñu sira hatene hotu, ami sei hela hela sira lai viziñu sira hatene, bá hela tan iha lela lai, viziñu sira hatene, mai tan ne'e mós viziñu sira hatene. Baibain ba ha'u, baibain de'it ha'u dehan. Ne'e, nia jeitu maka hanesan ne'e ona. Maibé se sente nia kuandu loron kalan mak nia siak-siak de'it hanesan ne'e mak karik nia bá fali namora ema seluk ita simu. Ne'e karik ita simu, maibé tanba ema nia jeitu maka hanesan ne'e. Ne'e ita wainhira ita namora, ita tenke hatene mós hahalok ne'ebé ida-idak iha, tenke hatene ida-ne'e para ita-nia família ne'e tenke seguru. Lae ita-nia oan sira bele abandona tanba ita inan-aman ninia hahalok lakohi ida pasiénsia ba malu. Sai problema, maibé ida tenke pasiénsia. Iha ami-nia ha'u bele dehan ha'u mak pasiénsia liu. Ema hotu karik bele husu ema seluk mós sente dehan ha'u ne'e, ha'u mak pasiénsia liu. Tanba nia jeitu mak hanesan ne'e ona. Ne'ebé ema hotu-hotu dehan ida tenke pasiénsia, la pasiénsia. Xave ne'e tenke pasiénsia mak bele manán buat hotu. Dezafius ne'e sempre iha. Atu oinsá, oinsá dezafius ne'e sempre iha. Maibé hakerek nanis ona dehan iha tempu di'ak, iha tempu aat. Hatene ita kuandu hatene tempu di'ak ona ita agradese. Maibé kuandu tempu aat mosu ona, ita oinsá maka husu para ida tempu aat ne'e liu lalais hanesan ne'e. Ita tenke pasiénsia ne'e bele manán buat hotu. Durante pai mãe nia uma-kain ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba tolu nia laran, dezafius boot saida maka pai mãe hasoru? I no mós nia solusiona hodi ultrapasa ba iha uma-kain ne'e mak oinsá? Durante ami na'in-rua nia moris iha tinan 30 nia laran, dezafiu boot ne'ebé ami enfrenta ne'e ohin la iha. Dezafiu iha, dezafiu ki'ikoan sira-ne'e iha. Maibé ninia xave maka ne'e tenke pasiénsia. Iha buat, iha liafuan barak ne'ebé bele xoke ita-nia fuan. Maibé ba ha'u, liafuan ne'ebé kro'at ka, hahalok ne'ebé hanesan ha'u la rai ha'u-nia fuan. La rai ha'u-nia fuan. Tanba saida maka ha'u la rai, se ha'u rai ha'u-nia fuan, ema ne'ebé ko'alia aat ka ko'alia liafuan hasoru ha'u, ha'u rai ha'u-nia fuan, kuandu wainhira ema ne'e mosu, ha'u mós bele iha ódiu vingansa ba nia. Tanba ne'e maka buat ne'ebé ohin ko'alia liu, liu ona ha'u la rai ha'u-nia fuan. Tanba ne'e se dezafiu boot mós iha karik liu ona ha'u labele temi tan, tanba se ha'u hanoin hetan, uluk karik ha'u iha hanesan hasoru hanesan ne'e, tanba saida mak tanba ida-ne'e maka ha'u lakohi, iha problema boot saida maka akontese mós liu, liu ona la rai ha'u-nia fuan. Mak ne'e de'it tanba se ita rai, ita bele odi fali ba ema ne'ebé ko'alia hasoru, hahalok aat ne'ebé hasoru. Ezemplu, ha'u-nia kaben. Se baibain nia sempre, nia kuandu nervu ne'e ko'alia buat barak maka la monu iha ita-nia laran. La monu. La monu maibé ita mós hatene la monu tanba iha tempu ne'ebé nia nervu ne'e, nia ko'alia ne'e liu tiha ne'e la iha ona. Entaun ita labele rai. Se ita rai, to'o tempu ida mai, oh, uluk ó karik hatete hanesan ne'e, ó di'ak halo hanesan ne'e, entaun agora ha'u halo hasoru. Tanba ne'e maka atu di'ak aat ha'u la rai ha'u-nia fuan. Atu hasoru ha'u-nia bani, ha'u-nia maun-alin, se maske sira halo aat, mas ha'u nunka rai ha'u-nia fuan. Ha'u sempre di'ak de'it. Tau sees de'it ba kotuk. Tau sees ba kotuk tanba de'it. Se ha'u rai ha'u-nia fuan, orsida ema mai, ha'u mós bele, "Oi, nia uluk hanesan ne'e," entaun tanba ne'e maka ha'u lakohi rai ha'u-nia fuan. Ida-ne'e mós xave ida primeiru para oinsá ita-nia uma laran ne'e labele hetan perturbasaun. Ema seluk bele tama ne'e. Se wainhira ita rai ita-nia fuan, ema seluk, "Uluk ne'e nia halo hanesan ne'e ba ó, tanba saida mak ó simu?" Ita tenke, ema seluk tama ne'e ita labele simu ema sira-nia liafuan para estraga ita-nia família. Ne'ebé ita tenke pasiénsia, no buat ne'ebé aat ne'e labele rai ódiu ba ita-nia fuan laran. Ha'u pesoalmente ne'e hanesan ne'e duni. Tanba ne'e ema hotu-hotu hatene, ha'u-nia kaben nia ema ne'ebé karik, ha'u-nia oan sira hatene. Hatene dehan nia, mai baibain ne'e ha'u hanesan anggap la dehan nia ne'e, nia jeitu mak hanesan ne'e. Ne'ebé durante tinan 30 ne'e iha problema iha duni, hanesan ohin ha'u dehan, ami na'in-rua pernah baku malu, nia baku, ha'u halai tiha ba ha'u-nia mama papa. Wah, maibé ba to'o, entaun ha'u halai tiha ba ha'u-nia mama papa. To'o ne'ebá, uluk-uluk ne'e ita bá ne'e, ita halai tiha, entaun sira ne'e tenke ohin ne'e, tanba saida mak mai. Ó dehan ó nia mak baku, ó sira ó foti kuda ida ka karau ida mak ó fila. Halo tuir tiha lai. Entaun ba to'o ne'ebá, ó, nunsa lae, ha'u mak hakarak ida de'it mai de'it. Maibé ba to'o, se karik maka ba to'o ne'ebá maka ita ba to'o kalan ida rua la tuir, ó, ne'e ita sente dehan karik ninia domin ne'e lae, maibé ba, oin baku, ó baku, ó moras-moras, ó ba, ó sira ba to'o tuir kedas. Tanba ne'e ita mak ita tenke komprende malu. Ne'ebé, às vezes, ha'u dehan sorte hola, ha'u hola ema seluk, ha'u hanoin, ó mak mate uluk ka, ha'u mak mate uluk ka, ita ne'e lakohi malu, maibé nia hatán dehan, Maromak hatene, Maromak hatene, tau ema na'in-rua ne'ebé, Maromak boot. Ne'ebé, ami, problema iha duni, maibé problema boot liu be hanesan ne'e la iha maka. Ha'u mós be iha konfirmasaun di'ak ida ba hanesan señora hatete ne'e, durante ne'e ami na'in-rua problema la iha. Problema ida be, problema boot, nesesidade familiár mak iha. Maibé ida problema entre ami na'in-rua dehan sai feen-la'en para ver se iha intensaun atu fahe malu, se lae divórsiu provizoriamente, ou se lae bele baku malu to'o raan, ne'e lae ne'e. Seidauk, la hatene aban-bainrua karik maibé ha'u reza nafatin para bele Ilyas nia fó nafatin hanoin mai ha'u para labele ba. Ha'u maske ema nervudór. Mas labele suri. Ha'u pernah baku nia dala ida. Saida mak halo pai admitir fali mai? Ha'u baku nia ne'e tanba de'it maka ha'u rekoñese katak ne'e ha'u-nia erru ne'e. Ha'u-nia erru, maibé ha'u-nia erru ne'ebé maka ansioza. Emosionál. Emosionál, ne'e. Ha'u husu buat ida, ha'u husu de'it maka be kaneka. Oh, kaneka mana ne'e? Ha'u husu kaneka maka ninia hatán tanba ha'u ema ne'ebé mak gosta ho lian mamar, gosta estima, ne'e. Se fosse nia kala hatán mai ha'u dehan pai, buat mak ne'e ba hela karik di'ak. Oh. Terus nia hatán mai ha'u, ne'e buat ne'e kedas ó-nia matan ne'e ó la haree ka. Entaun prontu, ha'u liafuan tan de'it ó-nia matan ne'e, prontu ha'u kaer kopu tuda, to'o baku. Ayo, pai. To'o baku. To'o di ai baku. Nia halai tiha ba iha ha'u-nia banin sira. Ha'u hela arrepende. Ha'u dehan porra, la devia ha'u baku. Baku ita-nia feen ne'e la di'ak. Agora ha'u baku. Ne'ebé nia halai tiha ba nia nasa, depois ha'u hela arrepende ne'e. Loraik ne'e kedas, ha'u bá tuir. Ha'u bá to'o kedas, ha'u mós bá ne'e hati-hati loos, was-was ne'e. Ferik to'o bá mai duni tiha ha'u karik. Ha'u-nia família la iha ne'e tan. Ha'u to'o bá katuas mós la halo kazu ida, ferik ha'u-nia banin mós la halo kazu ida. To'o bá, ha'u ko'alia ita fila fali ona ba ita-nia mama. Terus momentu ne'ebá mãe hanesan, mãe nia mós tuir pasiénsia, ne'e. Oh, tuir pasiénsia. Entaun mãe pasiénsia. Kazu ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak iha ne'e, tanba de'it nervu, servisu barak liu, mas ida be atu problema boot ne'e to'o agora ami na'in-rua seidauk solusi. Konta tan uitoan ne'e. Ah, bele konta mental, ya, Pak. Ita mikro leet ida Fikri kotuk ne'e. Nia maka halo sala, maibé nia fó sala ita. Ne'e, ida ne'e. Ne'e, tanba ne'e maka karik forma família ne'e tenke ema ne'ebé hatene pasiénsia lae, uma laran ne'e. Ida kareta mikro leet ne'e para iha sorin ne'ebá. Nia mak ida-idak bá taka be kareta nia odamatan. Mas komu odamatan ne'e nia kaer halo nusá mak nia taka, oh, nia liman ne'e ne'ebá, nia taka, nia kona fali nia liman. Oh, entaun nia mai fó sala tan fali. Ha'u la sala, mas ha'u sempre simu hamnasa, mas komu nia nervu hanesan ne'e, entaun ha'u hamnasa, maibé ha'u hamnasa la'ós iha oin, ha'u elik tiha, ha'u hamnasa nia. Oh, ida-idak sala, oh, nia oan mak oin loke odamatan ne'e mak halo, nia, ha'u taka odamatan ne'e mak ha'u-nia liman sai tiha hanesan ne'e. Afinál nia mak taka odamatan ne'ebé, ita haree de'it estuda ne'e, ninia be. Hahalok ne'e, iha buat ne'ebé nia mak sala, mas fó sala ba ema seluk. Maibé ha'u, ba ha'u baibain de'it, ha'u simu de'it. Ó mak sala, ó fó todan tan fali mai ha'u. Ne'e, ninia xave maka iha pasiénsia ne'e, tenke hatene tuir malu, ninia jeitu oinsá, oinsá ne'e tenke hatene tuir malu ne'e, ha'u hanoin ita-nia forma família ne'e bele. Ne'ebé ha'u mós dala ruma ne'e ha'u sente ai, ha'u-nia oan-mane sira ne'e aban-bainrua mai, hetan feto ida hanesan ha'u-nia inan ka lae. Nia inan ka lae, tanba agora feto dala ruma mós la hanesan bele, ne'ebé dala oan-mane sira-ne'e bele lori nia aman ninia hahalok ne'e bele ema nia oan sira-ne'e, nia feen sira-ne'e simu ka lae. Maibé konforme ita tenke ho sempre ho intersesaun Maromak nian, ho nune'e Maromak bele fó solusaun, bele fó pasiénsia ba ita. Entre pai mãe nia uma-kain ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba 30 nia laran, ami hakarak pai mãe bele fó reseita husi kazamentu tinan 1 to'o tinan 5 ne'e, dezafiu saida mak pai mãe hasoru. Ka iha momentu ne'ebá entre pai mãe hanesan foin tuir malu, iha adaptasaun ida ne'ebé maka kazál nia laran ne'e sempre iha problemas. Nia solusaun ne'e saida, husi tinan 1 até tinan 5 nia laran. Ha'u fila fali ba tan períodu ida. Ya, bele, mãe. Iha ne'ebá, ba oan doben sira ne'ebé agora iha hela namora. Iha momentu ami na'in-rua namora ne'e, nia nunka hatudu dehan si'ak tee. Oh, nia taka. La hatudu ida. La hatudu. Nia la hatudu. Depois la hatudu, nia si'ak oinsá, oinsá la hatudu ida. Depois, agora ne'e, às vezes nia tolok tee, mas uluk ami sei períodu namora nia ida tolok ne'e nia la rona ida. I ami kuandu tolok malu nia la rona, ha'u dehan, "Ih, nia ne'e santu ka sá?" Ne'e nia nunka rona. Maibé depois de ami na'in-rua kazamentu tiha, tinan ida rua, iha tinan ida rua nia laran ne'e, ami na'in-rua sei dook malu nia iha Oekusi, ne'ebé komesa 94 ka 5 ba leten komesa ami moris hamutuk fali ona, servisu hamutuk tanba fila husi ona Oekusi mai. Ne'e maka komesa mosu karakterístika foun. Ne'e la hanesan ida uluk, Ne'e iha namora. Tinan hira? Tinan Ne'e 5 karik nia laran. Ami na'in-rua tinan, depois de tinan 5. Tinan 5. Ne'e, tinan 5 ba leten ona komesa iha ninia karakterístika muda. Hatene ona futu manu. Hatene ona futu manu. Entaun, tanba ne'e maka oan doben sira tenke hatene futu manu. Se sira ne'e, ida-ne'e mós iha divertimentu ida. Bele. Maibé, às vezes, manu maka ita la fó han mós la di'ak. Manu mai bobar ain mós la di'ak. Entaun, tuir de'it. Ne'ebé, ema tenke iha pasiénsia maka simu ida-ne'e. Ida liuliu maka ida ita sei namora ne'e karakterístika ida be keras, keras ne'e la hatudu. Depois de tinan 5 ba leten ne'e komesa hatudu ona karakterístika ne'ebé ita uluk hanesan ne'e karik lalika simu. Arrepende. Arrepende, maibé ita mós sente dehan karakterístika hanesan ne'e, se ba fali mane seluk, ou feto seluk, ita sente dehan, maibé ninia karakterístika, ninia domin nafatin mai ita, ita mós tenke hatene estuda sira-nia hahalok maka, sá maibé tinan, ne'ebé to'o agora, sempre iha dezafius ne'e mosu, mosu maibé lakleur ne'e liu. Problema ne'e sempre mosu. Tinan 5, iha ninia be karakterístika ida mosu be keras ne'e tinan 5 ba leten mak mosu. Mosu ne'ebé to'o agora. To'o agora, iha nafatin. Iha nafatin maibé, la'ós dehan ami na'in-rua pernah hirus malu, maibé la to'o loron rua tolu ne'e di'ak malu fali ona. Ai hirus malu hela maka ema mosu mai, di'ak malu ona. Ema la hatene dehan ami hirus malu. Ida-ne'e, ne'ebé ida be problema boot, tinan 5 ba leten, mas ida liuliu, ha'u tekankan liuliu maka ida namora ne'e di'ak hela de'it. Di'ak hela de'it. To'o ita hola malu tiha mak foin problema oioin mosu ne'ebé. Ita feto ne'e mós ita tenke iha brani, korajen, pasiénsia atu hasoru buat sira-ne'e. Oke, hanesan ohin mãe dehan tinan 5 ba leten komesa mudansa. Karik iha mudansa fíziku tanba tempu klosan ata, ita haree oin sei bonita, oin sei kabebe. Depois de forma tiha kazada, ita iha oan, entaun ita-nia oin sira komesa iha mudansa. Ne'e, oinsá pai mãe ne'e solusiona ba iha domin ida ne'ebé maka la haree ba fíziku? Ne'e, ne'e ami la haree ba fíziku ona. Ne'e karik maka dehan, uluk ami simu malu ne'e di'ak aat, maka ne'e nafatin be atu oin aat ka namkurut mós nafatin ha'u-nia ona ne'e. Maka ne'e nafatin ne'e, ne'e nafatin. Ne'e dezafius maka sempre mosu, maibé ita tenke simu. Ita feto sira-ne'e labele, sira kuandu sai, tanba ne'e maka ita feto sira-ne'e presiza mós tenke iha formasaun di'ak, bá buka, iha servisu ruma para ita tenke, ita mós loro. Bele hadi'a an. Hadi'a an. Se ita iha de'it uma, iha de'it uma, é klaru, sira mai fali bá ne'ebá, hetan ida-ne'e, ida-ne'ebá, mai fali, às vezes mós iha problema. Tanba ne'e husu ba oan feto sira, presiza mós tenke hadi'a ita-nia an, presiza servisu, la'ós tenke funsionáriu maka di'ak, maibé servisu hotu-hotu di'ak. Ne'ebé ita mós hatene tenke hadi'a ita-nia an. Karik tinan, ita bele dehan karik tinan 5 to'o tinan 30 nia laran ne'e, karik hanesan pai ka mãe hetan influénsia ka husi ema seluk dehan katak, oh, kazadu ne'ebá di'ak liu fali ita-nian. Durante ne'e ami na'in-rua ninia moris ne'e enjoy. Ami na'in-rua enjoy. Dezafiu ki'ikoan maka hanesan ohin be ha'u-nia señora hatete ne'e, tanba ha'u uluk ema ne'ebé maka kaer ilas ne'e. Ha'u fiar ba Maromak, fiar ba santu, entaun buat liatolok ne'e ha'u nunka pernah enfrenta. Ha'u-nia vida sei infánsia to'o mai adolexente ne'e to'o iha por volta 1990 e tal. Ha'u buat ida tolok tene la tene, ema ko'alia loloos. Mas depois de kaben tiha sente responsabilidade barak. Entaun, tanba de'it servisu ne'e mak bele halo ha'u para bele de vez em quando liafuan kro'at ne'e tenke sai, tenke deskontrola ne'e, entaun tenke sai. Mas ami na'in-rua nia vida durante kazamentu desde 5 anos to'o mai agora, ami na'in-rua enjoy de'it. La ida dehan be, oh, ó ne'e ladún bonita ona, oh, ó ne'e la bonita, ha'u gosta liu mak ne'e. Ami na'in-rua nunka, seidauk enfrenta dala ida. Ikus liu, ita termina ita-nia dada lia ba segmentu primeiru ida-ne'e. Pai mãe bele fó reseita ba iha sweet kapa sira foun, liu kona-ba xave susesu uma-kain ne'ebé ke tinan ida-ne'e, pai mãe hakat ona ba iha 30 nia laran. Ba oan doben sira ne'ebé agora prepara an atu forma família. Forma família ne'e fasil, ne'e lalais liu. Maibé só ke responsabilidade maka boot. Tanba ne'e ha'u tuir ha'u-nia esperiénsia, iha xave primeiru maka tenke pasiénsia. Pasiénsia, korajen, dezafius ne'ebé mosu, ita tenke ho intersesaun Maromak nian, ita bele liu dezafiu sira-ne'e. Ne'ebé ho intersesaun Maromak nian. Buat di'ak aat sempre ho Maromak ninia tulun no nia grasa ne'e, ita bele liu. Ita tenke, kuandu iha ona problema, hanesan ohin ami-nia istória, ami-nia períodu de namora ne'e, iha karakterístika ne'ebé la mosu, maibé depois de ita hola malu, iha mosu. Tanba ne'e tenke prepara an di'ak para hasoru dezafius, difikuldade sira-ne'e ho intersesaun Maromak nian. Nu'udar xefe de família, baibain ema dehan hahú família ne'e susar. Maibé ita tenke hahú. Tanba ne'e mak hanesan ha'u-nia señora hatete dehan pasiénsia. Maibé labele pasiénsia de'it, tenke ho vontade tomak. Ho vontade tomak. Bele di'ak, bele aat, ita maka eskolla ona. Labele to'o dalan klaran, depois husik. No mós keta haluha sadere ba Maromak. Durante ami-nia fraternidade familiár ne'e, ida-ne'e maka ami enfrenta. Husi komesa buat ne'ebé ami na'in-rua la iha, ami na'in-rua hakiak to'o iha, ami sempre hadeer de'it, sadere de'it ba Maromak. Maromak futuru importante ne'ebé mak ita tenke husu. I ami sente katak saida mak ami la iha, ami tenke husu. Ami prova iha ami-nia oan feto ida be ikun ne'e. Durante depois de sira na'in-rua iha tiha, dentro de tinan haat, tinan tolu nia laran ne'e, hakarak atu iha tan oan masih imposivel para atu hetan ne'e. Entaun, ami na'in-rua hatete ba malu, ita reza to'o ba Maromak. Ami husu Maromak, Maromak fó duni feto ida ba ami na'in-rua. Oras ne'e nia halo ona semester 6. Ne'ebé primeiru maka pasiénsia, segundu vontade, terseiru orasaun. Buat rua, pasiénsia ho vontade ne'e tenke ita akompaña nafatin orasaun. Maromak sempre iha leten aas hotu para bele fó moris ne'ebé di'ak ba ita, se lae ita labele moris. Entaun, obrigadu barak ba pai mãe nia disponibilidade tomak, hakarak fahe istória domin ne'ebé ke naruk tebes ba parseiru foun sira. Oke, sweet couple sira, ita pauza lai minutu balu lai, hodi bele akompaña publisidade tuirmai ne'e. Love Story. sorry. Sweet Couple sira, iha segmentu daruak ida-ne'e, ita sei halimar jogus, hatán lalais, entaun pai mãe só bele resposta dala ida de'it. Pai mãe prontu? Prontu. Prontu. Ui! Katak pai mãe loron tau kór mutin, bonita tebes ho kór mutin. Oke, pai mãe prontu ona. Ita hakat ba perguntas dahuluk liu. Tuir pai mãe nia hanoin, família ne'e saida? Orasaun. Tanba sá? Ita-nia moris ne'e, ita harii família ne'e la'ós atu sa'e ba beibeik. Ita-nia moris ne'e menurun. Ita-nia moris ne'e hanesan es ida ne'ebé iha ita ida-idak nia liman. Ami na'in-rua nia família ne'e hanesan es ida. Ita uza ka la uza, es ne'e loroloron sempre ne'e nabeen. To'o loron ruma es batu ne'e sei sai bee, no kuandu plástiku ne'e kuak maka ne'e sei hotu. Mas falta de orasaun, maka plástiku mós la uza, es batu mós la uza. Husi orasaun ita bele hetan Maromak nia glória iha loron ruma. Wow, kapás tebes. Ita hakat ba perguntas daruak nian. Hahán favoritu entre pai mãe nian mak saida? Rotok. Ne'e ha'u hamnasa tiha tanba. Rotok. Rotok? Bebé rotok. Rotok, tanba sá, mãe? Produtu lokál? Sin, produtu lokál. Karik tanba moris ne'e husi, ne'ebá mai ne'e karik han ona toman ona ida-ne'e. Entaun gosta liu maka ida rotok ne'e. Be nasa sira-ne'e loja nian ne'e ha'u ladún gosta, gosta mak produtu lokál sira-ne'e. Oh, to'o agora sei nafatin. Sin, sei nafatin. Liuliu mak tunis. Liuliu mak saida, pai? Liuliu mak tunis. Tunis ho ai-dila tan be moruk nian ne'e, ami na'in-rua kuandu la han sente ami na'in-rua nia klamar seidauk iha lalehan. Ne'e han iha momentu udan ka, momentu bailoron mana? Iha udan mós kuandu iha ami aproveita, liuliu kuandu bailoron. Ai-dila tan ida ne'ebé maka tuan ona, kuandu da'an ho be tunis, ne'e ami na'in-rua la liu, ne'e tenke han. Wah. Ami kuandu han ona sempre sadik malu, sempre han barak liu. Oke, ita hakat ba perguntas ikus nian, maka entre pai mãe, definisaun oan ne'e mak saida? Oan ne'e hanesan prezente ida, prezente ida husi Maromak, liuhusi ami na'in-rua. Oan ne'e sai hanesan responsabilidade ida ba ami na'in-rua. Seja sai prezente, Maromak fó liuhusi ami na'in-rua ninia reúne, Maromak fó oan ba ami, maibé sai ami na'in-rua nia responsabilidade para ver se sira mós bele atinje sira-nia futuru ne'ebé maka moris di'ak. Oke, entaun parabéns, pai mãe, nia resposta sólidu tebes. Oke, iha segmentu game show ida-ne'e, hatudu mai ita katak entre pai mãe nia vida kazál ka uma-kain, buat tolu nuu nia laran ida-ne'e la saugati tebes, maibé hatudu mai ita katak sólidu tebes. I ba parseiru foun sira, hakmatek nafatin iha kanál GMN, tanba ami sei fila mai iha segmentu ikus liu, sei konversa direta liu ho filho no filha husi Fikir Couple nian. Love Story. Love History. Ha'u espera katak Sweet Couple sira nafatin nakonu ho domin. Yay! Iha segmentu datoluk ida-ne'e ha'u sei konversa direta liu ho filho no filha husi Fikir Couple. Hanesan ohin ita hatene katak pai mãe mensiona katak iha bei-oan ida. Entaun, quer dizer que entre pai mãe nia filho ida forma ona kazadu. Hakarak hatene muito bem liu, mai aprezenta ba iha Sweet Couple sira hotu. Loron di'ak. Loron di'ak. Parseiru foun sira ka Sweet Couple sira hakarak hatene direta filho no filha husi Fikir Couple nian. Olá, olá, loron di'ak ba telespetadór sira hotu. Ha'u-nia naran Juviano Ribeiro Soares, baibain bolu Juvi. Ha'u primeiru fillu husi pai ho mãe nian. Olá, loron di'ak. Ha'u-nia naran Fidelina Isabel Moraes. Naran bolu Ina. Ha'u feto foun husi pai ho mãe nian. Olá, loron di'ak. Ha'u-nia naran Fidelis. Ha'u segundu fillu husi apá amá nian. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Trilong Ado Jante Soares Ribeiro. Baibain bolu Titina. Ha'u oan datoluk husi pai ho mãe nian. No ita haree katak iha bei-oan feto ida. Nia naran saida? Naran Sinji mak ne'e ka? Oh, nia naran Sinji. Oke. Entaun Sweet Couple sira hatene hotu ona. Ida ne'ebé ke sai kuriozu ba ha'u no mós Sweet Couple sira maka hanesan oan primeiru forma ona kazada. Hakarak banati tuir dalan pai mãe nian ka ou? Di'ak, nu'udar oan, wainhira moris iha pai mãe nia liman, aprende buat barak. Aprende buat oin-oin husi pai ho mãe, oinsá sai oan ne'ebé di'ak ba sira. I iha tempu hanesan mós ita aprende iha sira-nia parte, oinsá sira mós sai aman no inan ba ninia oan sira. Entaun, buat barak ne'ebé mak aprende, oinsá hanesan oin amá apá konta ninian ona, oinsá responsabilidade husi pai nian, hala'o ninia knaar nu'udar aman, i seluk mós ita aprende husi mãe, oinsá sai inan, responsabilidade nu'udar inan, ninia knaar, inan nia knaar. Iha tempu hanesan, memang dala ruma ema dehan, buat jatuh tidak jauh dari pohonnya. Memang kadang dala ruma iha mós jeitu balu ne'ebé hanesan mós ho pai. Pai amá. Sin. Ne'ebé hanesan ho pai. Entaun, iha tempu hanesan, ami mós aprende. Oinsá pai nia mungkin hahalok balun, ne'ebé karik mós mai pai, mãe ne'ebé ladún satisfás. Entaun, ita mós hatene iha tempu wainhira ita iha ona feen, ita mós hatene ona, oh, karik hahalok ne'ebé karik ha'u halo hanesan ne'e, uluk ha'u-nia mãe sente hanesan ne'e, entaun berarti mai ha'u-nia ferik-oan mós karik mós sente hanesan ne'e. I ba fali nia servisu mós hanesan ne'e. Pai ema ne'ebé hanorin ema keras. La'ós dehan keras nusá lae, maibé hanorin ema atu, ita haree ba semi-militár kalau iha uma. Semi-militár ne'e, tanba sai oras, tama oras. Disiplinadu. Ne'e disiplinadu tebes. I mãe ninia hanorin mai ami, oinsá pasiénsia. Hala'o servisu no pasiénsia, oinsá tanggung jawab, oinsá responsabilidade ba be saida mak ita hakarak halo. Ne'ebé ida-ne'e maka ha'u sente sai kazada foun, sai ema ne'ebé, sai aman fali ba oan, sai la'en ba ne'e, aprende ida-ne'e husi sira. Ita hakat ba perguntas daruak nian, liuliu ba iha oan segundu nian. Sente kontente ka lae ho inan-aman nia sólidu to'o ohin loron forma ona uma-kain, tinan ida-ne'e hakat ona ba 30 nia laran? Oke, di'ak, primeiru, buat ne'ebé atu ko'alia maka husu obrigadu ba amá, apá, ba sira-nia suporta, ba buat fasilita sira ne'ebé sira mai fó, tanba sira-nia hakaas maka agora ha'u enfermeiru, ha'u kontratu iha ospitál ne'ebá. Buat ne'ebé ha'u presiza halo maka tenke respeita ha'u-nia inan-aman sira, tau matan ba sira-nia dignidade, ajuda sira-nia servisu se bele, se iha, ho buat ne'ebé ha'u iha. Pois, ida karik ida-ne'e de'it mak bele ko'alia. Ida ikus liu nian maka liuliu ba iha oan terseiru nian. Esperansa saida mak hakarak hato'o ba pai-mãe, ka Fikri Couple ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 30 nia laran uma-kain? Sin, hein katak pai ho mãe nafatin vida naruk, saúde di'ak, tanba husi ami na'in-tolu ha'u de'it mak be hein eskola nafatin, jadi hein katak wainhira ha'u wisuda ka susesu karik sira nafatin akompaña ha'u iha ha'u-nia moris no iha futuru ne'ebé mai. Oke, entaun amen, eh? Oke. Obrigadu barak ba família ida-ne'e, ne'ebé ke disponibilidade tomak hakarak aprezenta istória kazál nian, liuhusi oan sira, nafatin agradese ba inan-aman, ba iha Sweet Couple sira hotu. Sweet Couple sira, ida-ne'e maka realidade moris husi Fikri Couple. Forma uma-kain ne'e la fasil, maibé pai-mãe ida-ne'e hanorin mai ita katak xave susesu atu uma-kain ida-ne'e bele sólidu to'o ohin loron hakat ba iha 30 nia laran maka, primeiru, pasiénsia, vontade, orasaun, onestidade, i no mós tenke sadere an ba Maromak, tanba ita nu'udar kriatura Maromak nian. I buat ne'ebé ke Maromak tau ona, sei labele hafae, to'o destinu de'it mak bele hafae. I ha'u Metin Martins, no ekipa tomak, la haluha hato'o ami-nia boas festas do Santo Natal 2021, no mós tinan foun 2022. Saudasoens ba Sweet Couple sira hotu, i ita sei hasoru malu fila fali iha tinan oin, ho couple sira seluk. Adeus.